Vakai ʻoku ou tuʻu ʻi he matapā mo tukituki. Kapau ʻe fanongo ʻe ha taha ki hoku leʻo, mo toʻo ʻa e matapā, te u hū atu kiate ia, pea te ma keinanga fakataha mo au. Ko ia ia ʻe ikuna, te u foaki ki ai ke nofo mo au ʻi hoku nofoʻa fakaʻeiʻeiki, ʻo hangē foki ko ʻeku ikuna, pea te u nofo mo ʻeku Tamai ʻi hono nofoʻa fakaʻeiʻeiki. Ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e telinga, ke fanongo ia ki he folofola ʻa e Laumālie ki he ngaahi siasi. Fakatulou atu. Fakatapu ki he ʻOtua ʻoku ʻafio ʻi hotau haʻohaʻanga. Fakatapu ki he houʻeiki pea mo haʻa matāpule. Tapu ki he tangataʻeiki faifekau, ka ko e puleako ʻetau ʻunivēsiti, Fulton University College, Faifekau Toketā Ronald Stone, pea mo haʻa faifekau. Kae ʻatā moʻoku e faingamālie ko eni ke ʻoatu ʻa e talitali lelei ki ha taha pē ʻoku mamata mai ki he polokalama ako lēsoni angamaheni ʻa e Siasi ʻAhofitu. Talitali lelei foki ʻa koe Taʻokete. Mahino pē ʻoku ke fusi moʻomo taimi, he taimi hono kotoa pē. Mahino pē ko e vaeua eni ʻo e taʻu, pea ko e faʻahinga ngāue ʻoku ta kau atu ki ai, ko e taimi ni ʻoku putuputu mo lahi ange e ngaahi fatongia, haʻihaʻisia ai pē taimi. Ka ʻoku ke tali lelei mo fiefia he taimi kotoa pē ʻoku ʻoatu ha fakaafe ke vahevahe mai hoʻo ʻoa. Mālō e feilaulau taimi. Pea ko e fakaʻamu ke vave mai ʻa e ʻaho ko ʻeta ako lēsoni ʻe hangatonu pē pea mei he ʻEiki naʻe pekia koeʻuhi ko kitaua. Ko e lotu ē mo e fakaʻamu ke kau e ʻEiki heʻeta vahevahe e lēsoni ʻoku fakahoko. Pea ka ʻi ai ha lea ai ʻe tō ki tuʻa, ʻikai ke taau, pea mo e anga hoʻomou vakai mai, kole ke mou fakamolemole ange kimaua. Ka kimuʻa pē ke tau hoko atu, fakaafeʻi pē ʻa Toketā ke ne hanga ʻo tataki ʻa kitautolu ʻaki ʻa e lotu. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau lou monū mo lau tāpuaki he taimi kotoa pē, mau maʻu e faingamālie ke vahevahe ʻa hoʻo folofola. Ko e efu pē kimautolu ʻEiki, taʻefeʻunga mo taʻetaau. Ka mau fakaafeʻi ho Laumālie ke ne fāʻofale ʻa e ʻakaʻanga ʻo e houa ni ke hoko ia ko e tāpuaki mo e fakamoʻui ki siʻi ngaahi laumālie kotoa pē ʻoku fiekaia mo fieinua ki hoʻo māʻoniʻoni. Tāpuekina kinautolu nau fanongo mai mei he ope, tāpuekina e Toketā Peni Fukofuka, mo e tataki fai he akoʻanga ni. Tāpuekina kātoa kimautolu ʻEiki, pea fakamolemole ʻalā, fakamolemoleʻi ange e ngaahi tōnounou kotoa pē ʻemau moʻui. Ka lava ke mau taau fanongoa hoʻo folofola. Mau kole e ngaahi meʻa ni kotoa pē huafa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni, ʻēmeni. Ko e Sāpate 13 eni, ikuna ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku fakamaʻunga e lēsoni ʻo e uike ni ki he tohi ʻa Fakahā vahe 21, veesi 3 pea mo e 4, tuku ke u lau. Pea naʻe fanongo ki he leʻo lahi mei he langi ʻo pehē, Vakai, ko e fale fehikitaki ʻo e ʻOtua ʻoku ʻi he kakai, pea ʻe nofo ia mo kinautolu, pea te nau hoko ko hono kakai, pea ʻe ʻiate kinautolu ʻa e ʻOtua ko honau ʻOtua. Veesi 4, pea ʻe holoholo ʻe he ʻOtua ʻa e loʻimata kotoa pē mei honau mata, pea ʻe ʻikai ke ʻi ai ha mate, pe ha ongosia, pe ha tangi, pea ʻe ʻikai ke ʻi ai ha mamahi, he kuo mole atu ʻa e ngaahi meʻa muʻa. Hangē pē ko ia tangataʻeiki faifekau naʻa ke fakatalanoa ki ai ʻanenai, ʻomai ʻa e puipuituʻa lelei ke ta platform ai, hoko atu ai he uike ni, he hoko atu ai he uike ni. Ko e talanoa e ngaahi lēsoni tau siʻi tuʻa mei ai ʻoku hangehangē ko ʻoku ʻikai ke ha taulanga lelei. ʻOhofi e loto, ʻohofi e moʻoni, ʻohofi e fale fehikitaki, ʻohofi e tautolu e talākoni, ʻohofi e fungata. Fele ʻa e ngaahi meʻa, pea moʻoni ʻaupito, ʻaupito, ʻaupito tangataʻeiki. Protect ourselves at all times. Protect ourselves at all times. Ka ʻoku ʻi ai ʻa e ʻamanaki lelei. Pea ʻoku talateu ʻaki ia he lēsoni ʻamanaki lelei. Pehē ʻe he Palesiteni ko Roosevelt, ʻoku fakaivia tautolu he tui ʻoku hanga mai ʻa e ngaahi ʻaho ʻoku lelei ange. Pehē ʻe Einstein, ako mei ʻaneafi, ngāueʻi ʻa e ʻaho ni, ʻamanaki lelei ki he ʻapongipongi. Pea ʻoku ou tui pehē tangataʻeiki. Neongo kātoa, kātoa e tau lahi ko eni, mo e ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe tuʻu hake ki he ivi ʻoku ne fakafepakiʻi ʻa e ʻEiki. We will end up well. ʻE te tau ikuna. Pea ikuna pē ʻa e Lami. Ta hoko atu ki he ʻaho ʻuluaki, ʻaho Sunday, hope in the time of trouble. ʻAmanaki ʻi he taimi ʻo e faingataʻa. ʻE talanoa mai ange ki he ngaahi meʻa ʻe hoko kimuʻa pea hāʻele mai ʻa e ʻEiki. Mālō ʻaupito, Toketā, kae lava ke fakalavelave atu. Ko e konga foki ko eni ko e ʻamanaki he taimi ʻo e faingataʻa. Pea ʻoku toe talanoa pē ʻa e lēsoni ko e kuata foki ko e uike ni. ki he ngaahi meʻa fakaʻosi ʻe hoko ʻi he taimi fakaʻosi, kuonga fakaʻosi. Mahalo pē ko e kuonga ʻe kiʻi fuʻu matalahi ange, mahalo pē te u fakalea pē ʻi he taimi fakaʻosi. Mahalo ʻi he kuonga te ne fakalute ha kuonga lahi. ʻA e taimi te ne fakalute ha kiʻi kuonga siʻisiʻi. Pea fakaʻamu e tokotaha fai lēsoni ke tau nofo ʻi he ngaahi meʻa ʻe hoko ʻi he taimi fakaʻosi. Pea talanoa ki ai e lēsoni ʻa e meʻa ko eni ʻe hoko he tohi Fakahā vahe 22 veesi 11 ki he 12. ʻA e tāpuni ko ia e matapā e faingamālie ki he faʻahinga e tangata. Ko e tāpuni ko eni e matapā e faingamālie, hangē ʻoku ongo foʻou. Ka naʻe hoko pē foki ki he kuonga ʻo Noa. Naʻe tāpuni e matapā e faingamālie ki he tangata. Tāpuni ʻoku teʻeki ke tō mai ʻa e lōmaki ia. Pea nau nofo fakafiefiemālie pē kinautolu ia. ʻA ia ʻoku toe natula tatau pē pea mo e taimi ko eni. ʻE tāpuni ai e matapā e ʻaloʻofa ki he faʻahinga e tangata. ʻA ia ʻoku hā ia he tohi ko ia Fakahā vahe 22 veesi 11 pea mo e 12 ʻi he ono fakalea. Ko e taimi ko ia ʻe toki fai ai hoko ai ʻa e veesi ko eni. Ko ia ʻoku taʻeangatonu, tuku ia ke taʻeangatonu ai pē. Pea ko ia ʻoku ʻuli, tuku ia ke ʻuli ai pē. Pea ko ia ʻoku angatonu, tuku ia ke angatonu ai pē. Pea ko ia ʻoku māʻoniʻoni, tuku ke māʻoniʻoni pē. Pea vakai ʻoku ou haʻu vave, pea ʻoku ʻiate au ʻa ʻeku totongi, ke ʻatu ki he kakai takitaha ʻo fakatatau ki heʻene ngāue. ʻA ia ko e foʻi veesi ko eni ʻe hoko ia kimuʻa he toe foki mai ko ia ʻa Kalaisi. Mahino mai pē ʻoku ʻikai ke na hoko fakataha. ʻE hoko ia kimuʻa he toe foki mai ko ia ʻa Kalaisi. ʻA ia ko e tāpuni e matapā e ʻaloʻofa ki he faʻahinga e tangata, ʻe hoko ia kimuʻa he toe foki mai ko ia ʻa Kalaisi. Ka ko e hā, tau ako foki e folofola, ko e taimi lahi ʻoku ʻikai ke kakato ha foʻi fakakaukau ia ʻi ha potu tohi pē taha. ʻA ia ko e meʻa ko ē ʻoku ui ai ko e Tohi Tapu kātoa, ʻoku tau ako ʻi he Tohi Tapu fakakātoa ʻo fakatahatahaʻi kinautolu, kae lava ke mahuʻinga mālie ʻa e natula ʻo e taimi fakaʻosi. Pea ʻo he talanoa ko ia ʻa Fakahā vahe 22 veesi 1 ki he 12, ʻoku talanoa ai ki he tāpuni ʻo e matapā. Ko ia ʻoku angatonu, tuku ke angatonu ai pē. ʻA ia ko e tāpuni e matapā ʻaloʻofa. Ko ia ʻoku angahala, tuku ke ne angahala. Heʻikai toe ʻi ai ha fekolosiʻaki, ʻikai toe ʻi ai ha taimi ia ʻe toe fai ai ha fehopokakiʻaki. Ko ʻete nofo ai pē he tafaʻaki ʻoku te ʻi ai. Pea ʻoku mālie e toe fakatalanoa ʻe taha e tohi ko ia ʻa Taniela. Manatuʻi foki ko e ongo tohi ko eni ʻoku ui ko e ʻApokalipitiki, ē? ʻA ia ʻoku talanoa ki he ngaahi meʻa ʻi he kuonga fakaʻosi. Pea he tohi ko ia ʻa Taniela vahe 12 veesi 1, ʻoku ʻi ai talanoa ai, ʻoku ʻi ai e foʻi taimi ʻoku ui ko e taimi ʻo e mamahi. Pea ʻi he taimi ʻo e mamahi ʻoku hoko ai kimuʻa he toetuʻu mo e hāʻele ʻanga ua. ʻA ia ko e hāʻele ʻanga ua, ʻoku hoko ai ko e toetuʻu. Ko ia. Ko e foki mai ko ia ʻa Kalaisi. Ka ʻi ai e foʻi taimi ia kimuʻa ko e taimi ʻo e mamahi. ʻA ia ʻe hili ko e tāpuni e matapā e ʻaloʻofa, pea hoko leva e taimi ʻo e mamahi. Pea hoko mai ko e taimi ko e mamahi, ko e taimi ia ʻoku tō mai ko e malaʻia ko e fitu. Malaʻia ko e fitu. Pea ko ʻene tō mai ko e malaʻia ʻe fitu, kuo ʻosi silaʻi. Manatuʻi ko e taimi ia ko eni, ko ia ko ē ʻoku angatonu, ʻe angatonu ai pē. Ko ia ko ē ʻoku ʻuli, ʻe ʻuli ai pē. ʻOsi silaʻi kinautolu. Heʻikai toe fai ha fehopokaki kehe. Pea ko e taimi ko ia, ko ʻetau ʻamanaki ʻoku ʻia Kalaisi. Pea ʻoku ʻikai ke pehē ia ʻe siʻaki kitautolu ʻe Kalaisi. Neongo, ko ʻene kelesi fai fakamoʻui, mo ʻene kelesi tokamuʻa kuo ʻosi. Ka ko ʻene meesi mo ʻene kelesi fakamolemole, kātaki, ʻa ʻene meesi ʻoku kei hokohoko atu pē, ke ne tauhi kitautolu. ʻOku ʻikai neongo pehē ko ʻene ngata e matapā e ʻaloʻofa. Ka ko ʻene, ʻa ia ko e ngata ia e kelesi fai fakamoʻui, he ʻikai ke toe ʻi ai ha kelesi fai fakamoʻui, ka ko ʻene kelesi tauhi maʻu ko ē kitautolu, mo ʻene meesi, ko ia te ne kei hokohoko atu hono maluʻi kitautolu ʻi he fuʻu taimi faingataʻa ko eni. Pea neongo ʻe tō mai e malaʻia ʻe fitu, heʻikai ke uesia kitautolu, ʻa kinautolu ko ē ʻoku nau angatonu. Ki he foʻi taimi ʻe mamahi. Ko e taimi ʻe mamahi. ʻIkai ke uesia kinautolu ia ʻoku nau angatonu, kuo ʻosi silaʻi kinautolu ia, ʻosi fakahaohaoaʻi kinautolu, ʻe fakamaʻa kinautolu ia he taʻataʻa ʻo e Lami. Pea ʻikai toe laveʻi ʻenau moʻui, ʻikai ke nau kau kinautolu hono inu e houhau ʻo e ʻOtua ʻi he malaʻia ko eni ʻe fitu. Ka ko ʻetau ʻamanaki ʻoku ʻia Kalaisi. ʻAmanaki, he kuo fai hotau fakamoʻui kitautolu ia. Pea ko ʻene mēsi tauhi kitautolu, ko ia te tau kei fononga ai. Mālō pē Failesoni. Mālō ʻaupito, ʻaupito, tangataʻeiki faifekau. Fuʻu mahino ʻaupito kiate au ʻa e anga ʻo e fakamatala. Hoko atu ki he fehuʻi hono ua. Ko e hā e teuteu ʻoku totonu ke fai ʻe he Kalisitiane ʻi he ʻaho ni, koeʻuhi ko e ngaahi ʻaho ʻoku kovi? Ko e kau ena fehuʻi mahuʻinga. Ko e hā e teuteu ʻoku totonu ke tau fai ʻe he Kalisitiane? Ko e hā e meʻa te tau hao ai he fuʻu taimi mamahi mo e faingataʻa ko eni? Ke aʻu ki he ʻaho ko ē ʻoku hoko mai e tāpuni matapā ʻaloʻofa. Ko e hā e meʻa te te hao ai? Talanoa 1 Sione vahe 3 veesi 1 ki he 3. Ke te hoko ko e fānau ʻa e ʻOtua. Pea ko e ʻuhinga e fānau ko eni, ʻomai foʻi ʻata ko eni, ko e fānau pea mo e tamai. Ko hono ʻuhinga ʻoku ʻi ai e vā ʻo e fāmili. Pea ʻoku fai e fetauhiʻaki, pea ʻoku fai e feongoʻiʻaki ʻi he foʻi vā ko ia. Pea kuo pau ke ʻi ai e foʻi vā ia ko ia moʻoni hangē ko e vā e fānau ki heʻenau tamai. Pea ko e foʻi vā ia ko ia ʻoku moʻoni, pea ʻoku taʻemamotu. Pea ko e foʻi vā ko ia, hono fakamaʻa kitautolu ʻe Kalaisi, pea te tauhi maʻu e foʻi vā ko ia. ʻE ko e meʻa ē te te lava ai ko ē ke te matuʻuaki. ʻOku ʻikai toe ʻi ai ha toe faʻahinga meʻa kehe ia, neongo ʻe fai hono ʻi ai hono silaʻi kitautolu. Ka ko e sila ē ko ē ʻoku toki hoko mai ʻi mui. Ka ko e meʻa eni ʻe fai ai hotau fakamoʻui, ko hotau haoʻanga eni, ko ʻetau hoko ko e fānau ʻa e Tamai. Pea ko ʻete hoko ko ē ko e fānau, ʻi he tohi ko ē ʻa Sione vahe 8 veesi 29, ʻoku te holi ke te moʻui maʻa ʻo hangē ko Kalaisi. ʻA ia, ʻoku ʻikai ke te toe nofo kita ʻo holi ki he ngaahi meʻa kovi, ʻoku te nofo maʻu pē ʻo holi ki he lelei, mo e taʻataʻa ʻo Kalaisi, mo e lelei, mo e ʻulungaanga ʻo Kalaisi. ʻA ia ʻoku ʻikai ke toe fakamālohiʻi kitautolu ia. ʻA ia ko e taha ia e meʻa te ne lava ʻo tokoniʻi ai kitautolu ke tau mateuteu, he ʻaho ʻe hoko mai ai e taimi ʻo e mamahi. Mālō ko e kiʻi lavelave pē fehuʻi ko ia. Mālō ʻaupito, ʻaupito e faifekau. Ko e pē ia tānaki, ʻoku mahino ʻaupito, ʻaupito. ʻOku haʻu matamata faingofua kiate au ʻa e meʻa ke u fai, ke u teuteu ai. ʻO fai ʻaki ʻa e tatali he ngaahi ʻaho kovi ko eni. ʻAho Mōnite, ʻamanaki ʻi he toe foki ʻangaua mai ʻa e ʻEiki. Ko e hā nai ʻa e fakalotolahiʻanga ki he Kalisitiane ʻi he fuʻu kuonga kovi ʻoku tau moʻui ai? Ko e taha e meʻa te ne tokoniʻi kitautolu naʻa ta lave ki ai, ko ʻete hoko ko e fānau ʻa e Tamai fakahēvani. Pea ko e hā hono taumuʻa? Ko e hā hono taumuʻa ʻete hoko ko e fānau? Meʻa ní nai ko e foʻi vā pē ko ia. Toe loloto ange ia. Talanoa Sione vahe 14 veesi 2 ki he 3, talamai, ʻOua naʻa mamahi homou loto, mou tui ki he ʻOtua, tui foki kiate au. ʻI he fale ʻo e Tamai ʻoku ʻi ai e ngaahi nofoʻanga ʻoku lahi, ka naʻe ʻikai pehē, ʻoku ou ʻalu ʻo teuteu ha potu moʻo kimoutolu. Pea kapau te u ʻalu ʻo teuteu ha potu moʻo kimoutolu, te u toe haʻu ʻo maʻu ʻa kimoutolu kiate au. ʻA ia ko e taha ia ʻo e ʻamanakiʻanga ʻo e Kalisitiane kotoa pē, ko e toe foki mai ko ē ʻa Kalaisi. Neongo ʻe hoko mai taimi ʻo e mamahi, hoko mai malaʻia ʻe fitu, tāpuni e matapā ʻo e ʻaloʻofa, ka ʻe toe foki mai ʻa Kalaisi. ʻOku ou tui ko e taha eni e meʻa fakafiefia, ʻe toketā, ko e ʻuhinga ko e tau fiefia pē, tau monūʻia, ko e tui tau kau ki ai, tau tui ki he toe foki mai ʻa Kalaisi. Pea ko e taha ia e fiefiaʻanga ʻeku moʻui, ʻe mau lele atu pea mo e tangataʻeiki palesiteni lahi ʻo e siasi, pea mo e palesiteni ʻiunioni, palesiteni ʻo e misiona Tonga, ʻo fakataufolofola ki heʻene ʻAfio. Pea mahino kiate kimautolu, ʻoku mahino ki he hau e fonua, ʻa e moʻoni fakafolofola ko ē, ʻa e Hāʻele ʻAngaua. Pea ʻoku ou tui ko ha toe pōpoaki pē ia, ko e pōpoaki tonu pē ia e folofola. Pea ʻoku ou tui ko e ʻamanakiʻanga ia ʻa e Kalisitiane kotoa pē, he kapau ʻikai, kapau ʻe ʻikai ke toe foki, ko e hā ʻa e toe ʻaonga ʻetau lotu faka-Kalisitiane? ʻAonga ke tau tatau pē ʻa tautolu ia mo e ngaahi lotu Hinitū, Buddhism, ko e liliu pē ʻa e ngaahi tuʻunga ʻo e moʻui fakalaumālie. Ko ʻete mate pē, pea te hoko atu ki he tuʻunga ʻe taha, mate pē hoko atu ki he tuʻunga ʻe taha. Ka ʻoku tau tui fakapapau, ʻe toe foki mai e ʻEiki ʻo fakapaleʻi ʻa kinautolu kotoa pē naʻa nau muimui kiate ia. Mālō, Failesi. ʻOku ʻi ai, Faifekau, ʻi he taimi lahi, ʻo folofola. Faʻa ngalo e fanga foʻi koula ia ko eni, ʻa e veesi ko eni. Sione vahe 14, veesi 1 ki he 3. Mālō ʻaupito fakamanatu. ʻIo. Moʻoni ʻaupito, ʻaupito. Hoko atu ki he fehuʻi hono ua. Ko e hā nai ʻa e kehekehe ʻi he fakafōtunga ʻa e niʻihi ʻoku moʻui pea mo e niʻihi ʻoku mole? ʻOku ou tui ko e, ʻe ʻi ai foki ʻetau sio mata ai. ʻIo. ʻE te tau aʻu pē ki ai. Te tau aʻu pē ki ai. Ka ko e meʻa ko ē te tau ʻiloʻi he taimi ni ko e lau ʻa e folofola felāveʻi mo e meʻa ko ē hoko. Talamai kiate kitautolu he tohi Fakahā vahe 6 veesi 15 ki he 17. Ko e fakafeangai ko ē ʻa e kau taʻemāʻoniʻoni te nau hola ʻo toi mo kaila ki he ngaahi maka ke hinga mai ʻo fufū ʻa kinautolu mei he fofonga ʻo e ʻOtua. Ko e fakafeangai ko ē ʻa e kau māʻoniʻoni, talamai, te nau kaila kotoa pē, vakai ko hotau ʻEiki eni, ʻe tau tatali ki ai pea te ne fakamoʻui kitautolu. Hola ē, tuʻu ē. Ko ia. ʻA ia ko e fakafeangai, ko e hola ē, lele, kaila ki he ngaahi maka, kae tuʻu ē, hanga hake ki ʻolunga. Mo loto hangamālie ʻi he fiefia. Mo kaila pē, ʻEiki, ko homau ʻEiki eni naʻa mau tatali ki ai. Fakafetaʻi. Ko e fakaʻamu ia, ko e tā, ke ʻoua naʻa tau hola he ʻaho he hāʻele mai ʻEiki. Ka tau tuʻu, ʻo tau kaila kotoa pē, vakai ko hotau ʻEiki eni naʻa tau tatali ki ai. Ko e fakaʻamu ia e polokalama, hangē ko e lau ko ē ʻa e letiō. Ko e fakaʻamu ia e polokalama ke tau pehē kotoa pē. Mei ke kuo ʻosi e toketā ko ē. ʻOku ʻohovale pē foki te, ʻa foki pē, ʻoku ʻohovale pē ʻoku ʻi ai ha kiʻi meʻa ʻoku ne trigger ha manatu. Ko ia. ʻIo, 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 kiʻi meʻa ia, pe ko ha lea maha ʻa taha, pe ko hiva, pe ko e te sio ki ha meʻakai. Naʻe pehē uike kuo ʻosi kiate au. Naʻe pehē meʻa naʻe fakalea mai taha he ʻapi ngāue, ʻoku ou manatuʻi e tangataʻeiki. Ko ia. Siʻi nofo ai fakakaukau ia, naʻe kiʻi fuoloa. Nofo ai fakakaukau ia. ʻIo, pea hangē ko ʻalu ia ko e mamahi hangē ko e ha ʻamanaki lelei ia. ʻIo, ka ko e, ka ʻoku ʻi ai e ʻamanaki lelei. Fakafetaʻi. ʻO mo i ko ia. Mei ka hono hoko, he faifekau. ʻAho Tūsite, ko e taʻu ʻe 1000 ʻi māmani. The millennium on earth. Ke talanoa mai ange kātaki ki he fakamatalaʻi ʻe he folofola ʻa e ngaahi meʻa ʻe hoko ʻi he taʻu lahi ni pea mo e ikuna ʻa Kalaisi. Ko e, ʻa ia ko ʻene hokohoko ni ko e ngaahi ʻū ʻiveni, ē? Ko ia. ʻA ia ko e tāpuni e matapā ʻo e ʻaloʻofa, taimi ʻo e mamahi, tō mai e malaʻia ʻe fitu, pea aʻu leva ki he foki mai ʻa Kalaisi. ʻA ia ʻoku tau ʻosi fakalaka eni he foki mai ʻa Kalaisi, hāʻele ʻanga ua, ʻo tau mai eni ki he taʻu ko ia ʻe 1000. Aʻu eni he taʻu ko eni ʻe 1000. Ka ko e fehuʻi foki, ʻe fakamatalaʻi he folofola e ngaahi meʻa ʻe hoko ʻi he taʻu lahi ni mo e ikuna ʻia Kalaisi. Mahino foki kiate kitautolu ʻi he fakakaukau ko eni, ko ʻetau sio ki heni, ʻi he tohi Fakahā vahe 12 veesi 17, mo e vahe 17 veesi 13 ki he 14, Fakahā vahe 19 veesi 11 ki he 16. ʻOku ʻi ai ʻa e, ʻi he tohi ko ia Fakahā, ʻoku ʻi ai ʻa e foʻi fakakaukau ʻoku ʻalu ke toe, ʻoku develop, pe fakalakalaka ke toe lelei ia. ʻA ia, ko e fakamatala ko ē ʻa e folofola mo ʻetau ikuna ʻia Kalaisi, ʻI he tohi ko ia Fakahā vahe 12 veesi 17, talamai naʻe tauʻi ʻe he talākone ʻa e toenga ʻo e siasi mo e hako ʻo e fefine. ʻA ia ʻoku faingataʻaʻia lahi ai e kakai ʻa e ʻOtua he foʻi tau ko ia. Manatuʻi foki ko e tohi ko ia Fakahā vahe 12 veesi 12. Kuo naʻe hanganaki ʻa e talākone ke ne tauʻi e kiʻi tamasiʻi, pea toʻo e kiʻi tamasiʻi ʻo ʻave ki langi. Kae hanga leva ki he fefine. Pea hanga ko ē ki heʻene fefine, ʻoku talamai toe ʻi ai mo e hako ʻo e fefine. ʻA ia kuo ʻosi e kiʻi tamasiʻi, kuonga e kiʻi tamasiʻi, ʻosi pea mo e fefine, ko e hako eni e kiʻi fefine. ʻA ia ko e tāketi ia ʻa e ʻOtua, ʻa e talākone ke ne keina e hako ko eni e fefine. Pea ʻoku tau tui kotoa pē ʻoku tau kau he hako ʻo e fefine. Fakahā vahe 17 veesi 13 mo e 14. Talamai ʻe tauʻi ʻe he manu fekai e Lami, kae ikuna e Lami. ʻA ia ʻoku fakalaka eni mei he faingataʻaʻia hono tauʻi kinautolu. Kae talamai ʻe tauʻi ʻe he talākone e Lami, kae ikuna e Lami, he ko ia e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki, mo e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi. Pea ko ia ʻoku nofo mo ia, ʻoku ui ia, ʻoku kau ia hono ui, ʻoku fili ia, pea ʻoku faitotonu. ʻA ia ko ʻetau sio, ko e toe kiʻi foʻi fakalaka ange ia mei he taimi ʻo e mamahi. Ko ia. Fakahā vahe 19 veesi 11 mo e 16. Talamai leva, ʻa e tokotaha ʻoku heka he hoosi hinehina, ʻoku faitotonu mo moʻoni. Ko kinautolu ʻoku fō honau taʻataʻa he taʻataʻa ʻo e Lami, ʻenau moʻui he taʻataʻa ʻo e Lami, te nau maʻu e moʻui. ʻA ia ko e foʻi progression ko eni mei hono ʻateki he fili, ki hono tauʻi he talākone e Lami, pea ikuna e Lami, pea haʻu leva ʻa e tokotaha ko ē ʻoku heka mai he hoosi hinehina, mo ʻene kakai kuo faitotonu pea moʻui. ʻA ia, ko Sīsū ia ko e ikunaʻanga ia. ʻA ia ko ʻetau fakamatalaʻi ko e folofola ngaahi meʻa ʻe hoko ʻi he tau lahi ko eni, pea mo e ikuna ʻa Kalaisi. Ko e ikuna ia ʻa Kalaisi, he kuo ne tauʻi he talākone kae ikuna e Lami, pea ʻe hoko ia ko e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki, pea mo e Tuʻi ʻo e ngaahi ʻeiki. Pea ko e kakai ko ē ʻoku ʻiate ia, ʻoku ui ia ko e kakai ʻoku ui, ʻoku fili, pea ʻoku faitotonu ki he ʻEiki. Mahalo ko e kiʻi fakalavelave pē ia. Teʻeki ke ʻosi mamata he tama kovi moʻoni, ko e tama ko eni ʻoku fokotuʻu fili mai ko eni. Tau pē ʻo ʻalu pē ʻo aʻu, hāʻele ʻa ngāue mai, hoko kei tau pē tama ko eni. Ka ʻi ai e meʻa ʻe mālie ange, ka sio ki ai ʻanai ange, he ʻene tau. ʻAi mi ngā moʻoni. Talanoa mai ange ki he meʻa ʻe hoko kia Sētane he taimi he hāʻele ʻa ngāue mai ʻa Kalaisi. ʻOku ʻi ai e ongo foʻi fakakaukau fakateolosia ʻe ua. Fakamatala, ia. ʻOku ui ko e post-millennialism mo e pre-millennialism, ē? ʻOku tui e kau Kalisitiane tokolahi ki he toe hāʻele ʻa ngāue mai ʻa Kalaisi, neongo ʻoku kehekehe e fakaʻuhinga. ʻOi. ʻIa toe tui mo e kau Kalisitiane tokolahi ki he taʻu ʻe 1000. Ko e meʻa eni ʻoku kehekehe ki ai e tui pe ʻe hoko fakakū e taʻu ʻe 1000. ʻA ia ko e tui ko ē ʻa e niʻihi, ko e post-millennialism, ʻa ia ʻe toki foki mai ʻa Sīsū he taʻu ʻe 1000. ʻE ʻosi e taʻu ʻe 1000. Pea ʻoku nau pehē kinautolu ia, ʻoku tau lolotonga moʻui kitautolu ia he taʻu ʻe 1000 he taimi ni. ʻA ia ko e ʻosi foki e foʻi taʻu ko ē 2000, pea 2000, pea 2000. ʻA ia ko e taʻu eni ʻe 1000 ʻoku tau moʻui, ʻoku nau tui nautolu ki he meʻa ko ē ʻoku ui ko e post-millennialism, ʻoku toki foki mai ʻa Sīsū he ʻosi e taʻu ʻe 1000. Ka ʻoku ʻi ai mo e faʻahinga tui ʻe taha, pea ʻoku tau kau tautolu he faʻahinga tui ko eni ko e pre-millennialism, ʻoku hoko e hāʻele ʻa ngāue kimuʻa he taʻu ʻe 1000. Pre-millennialism, ē? Sai. Ka tuku ange ke ta sio ange pe ko e hā ʻa e lau ʻa e folofola, pe ʻe hoko fakakū, pe kuo ʻosi hoko mai taʻu ʻe 1000, pe teʻeki ai. He te ne fakamatalaʻi ia tali ʻa e fehuʻi ko ē naʻa ke hanga ʻo fai. ʻA ia ʻoku hā ia he tohi ko ē ʻa Fakahā vahe 20. Pea veesi ʻuluaki, pea hono fakalea. Pea ne u mamata ki he ʻāngelo naʻe ʻalu hifo mei langi, kuo ʻiate ia ʻa e kī ʻo e luo taʻehano takele, mo e ukamea fihifihi mo lahi ʻi hono nima. Pea naʻa ne puke ʻa e fuʻu ngata, ʻa e ngata motuʻa, ko ia ko e tēvolo mo Sētane. Pea ne haʻi ia ʻi he taʻu ʻe 1000. ʻO ne lī ia ki he luo taʻehano takele, mo tāpuni ia ki ai. Pea naʻe ʻi ai ki ai ʻa e meʻa fakamaʻu, koeʻuhi ke ʻoua naʻa ne kei kākaaʻi ʻa e ngaahi puleʻanga, kae ʻoua ke kakato e taʻu ʻe 1000, pea hili ia, he veteange ʻe ia ha kuonga siʻi. Pea hili ia, ʻe veteange ha kuonga siʻi. Sai. ʻA ia ko e talanoa ko eni, ko e hoko ko ē ʻeku sio ʻa Sione ki he ʻāngelo ʻoku haʻu ʻo ne haʻi ʻa e fungata motuʻa, ʻa e fungata lahi ʻa e tēvolo. Pea ne lī ki he luo taʻeʻaha hono takele. Sai. Ko e lī ko e luo taʻeʻaha hono takele, ko e foʻi lea tatau ko ē ʻoku hā ko ē heni, manatuʻi ko e lea faka-Kaliki eni ia. ʻI he tohi ko ē ʻa Fakahā, ʻi he taimi ko ē, ʻi he tohi ko ē ʻa Sēnesi ʻoku lea faka-Hepelū ia. Ka ko e taimi ko ē ʻoku liliu faka-Latina mo lea faka-Kaliki ai ko ē ʻa e Fuakava Motuʻa, naʻe tohi ko ē he lea faka-Hepelū. Ko e foʻi lea ko ē ʻoku hā ko ē ʻi Sēnesi vahe 1 veesi 2, pea naʻe fuofuonoa mo lala ʻa māmani. Ko e foʻi lea tatau pē ia ʻoku ngāueʻaki ko ē heni. ʻA ia ko hono ʻuhinga, ko e luo taʻeʻaha hono takele, ko hono fakalea ko ē ʻe taha fuofuonoa mo lala. Sai. Ko hono haʻi ko ē ʻa Sētane. Ko e ʻuhinga, ko e hā hono ʻuhinga hono haʻi ʻa Sētane? ʻE lava ha taha ʻo haʻi ʻa Sētane? ʻA ia ʻoku ngāue fakapunake ʻaki ʻa Sētane, ko hono moʻoni, ʻoku ʻikai toe ʻi ai ha taha ia ke ne kākaaʻi. ʻIkai toe ʻi ai ha taha ia ke nau ngāue ki ai. Ko e foʻi taimi ia ko eni, ko e foʻi taʻu ʻe 1000 ko eni ʻi māmani. Ko ʻenau meʻa pē ʻanautolu ʻoku fai. Ko e meʻa ko ē ʻenau ʻuhinga ki ko ē ʻanai ange, ʻoku toe mālie ange. ʻA tau sio loto haʻanau faifaiva, ʻenau tauʻaki kākā, pe ko hai ʻe toe mālie ange ʻene kākā, he ko e kau kākā kotoa. ʻA ia, ko hono moʻoni foki mahalo, ʻe taʻeoli e fuʻu foʻi faiva he kuo nau feʻilongaki kotoa. ʻIkai ke toe ʻi ai ha taha ia ke nau kākaaʻi. ʻIkai ke toe ʻi ai ha taha ia ke nau kākaaʻi. ʻA ia ko hono moʻoni fuofuonoa pea lala, ko hono ʻuhinga, ʻikai toe ʻi ai ha kakai ia ke nau kākaaʻi. Ko hono fakangāue fakapunake ko hono haʻi ko ē kinautolu he luo taʻeʻaha hono takele. ʻA ia ko hono fakalea ko ē ʻe taha, ʻoku totonu leva kapau te tau pehē tautolu post-millennium. ʻOku toki foki mai ʻa Sīsū he taʻu ʻe 1000. ʻOku ʻikai ke lala mo fuofuonoa māmani. He ʻoku fiefia ʻa Sētane hono kākaaʻi kitautolu. Ē? Ia he taimi ni, ē? ʻA ia ʻoku ou pehē ai ko ē, ʻoku ʻikai ke u tui ki he taʻu ʻe 1000 ʻi he taimi ni. ʻOku tui, ʻoku totonu ke toki hoko e taʻu ʻe 1000 ʻi he hili e foki mai ko ē ʻa Kalaisi. He ko ʻene foki mai ko ē ʻa Kalaisi, mahino mai leva, ko kinautolu ko ē ʻoku angatonu, ʻoku angatonu ai pē, ko kinautolu ko ē ʻoku angahala, ʻoku angahala ai pē mo angaʻuli. Pea ʻave leva e kakai ia ki langi. Kakai māʻoniʻoni te nau ō nautolu ʻo nofo tuʻi taʻu ʻe 1000 ʻi langi. ʻE haʻi leva e motuʻa ko ē ʻi māmani mo ʻene fuʻu kau ʻāngelo. Pea kuo nau ʻosi feʻilongaki, ʻikai toe ʻi ai ha toe meʻa ia ʻe toe foʻou. Pea ko ʻenau nofonofo ai pē ʻo taʻetaʻeoli ia. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku ou mālieʻia ai, he fuʻu taʻu ʻe 1000, ʻoku ʻikai ko ha symbolic number taʻu ʻe 1000 ko ē. Ko e taʻu ʻe 1000 ko eni ko ʻenau nofo. ʻE fuʻu taʻu lōloa. Sio ange ki he, hangē ko ē ʻoku, hangē ko ē ʻoku kiʻi, hangē ʻoku ʻasi mai ʻoku fakatamaiki e ʻOtua. ʻIo, hangē ʻoku. I know what you mean. ʻAi ena ke ke aʻu moʻoni. Ke ke ʻilo. ʻOua naʻa toe ʻi ai ha meʻa ʻe hoko pē ai. Ka ko hono moʻoni foki ia ko e foʻi tukuange ko ia ke fakamoʻoni he kau ʻāngelo ko ē naʻa nau muimui ʻa Sētane. Ko e moʻoni, moʻoni pē kovi naʻa nau fai. Ē? Ke nau aʻusia pea ke nau ʻilo ʻa e moʻoni, mo e totonu, mo e faitotonu ʻa e ʻOtua. ʻA ia ko e ʻuhinga ia, ē? Mahalo ko ʻi mahino. Mahino ʻaupito, ʻaupito. Fakamatala, faifekau. Hoko atu. ʻA hono hoko, fakamaauʻanga, fakamaau, ʻi he taʻu ʻe 1000. Talanoa mai ange ki he ngāue ʻe fakahoko ʻe kinautolu naʻe ʻave ʻe Kalaisi ki he langi. Pea ko e hā nai e ʻuhinga ʻoku mahuʻinga ai? Sai, mālō. Naʻa tau sio foki tautolu ki he taʻu ʻe 1000 ʻi māmani. Ko ia. Naʻe ko e konga hoko ko e taʻu 1000 ia ʻi langi. ʻA ia ko e ʻalu eni ʻa Sīsū, hāʻele angaua mai ko ē ʻa Kalaisi, pea ʻave leva e kau māʻoniʻoni ki he langi, ʻo nau nofo ʻi hēvani, he taʻu ʻe 1000. Ko e hā e taumuʻa ʻenau nofo ko ē ʻi hēvani? Sai. Ko e Fakahā vahe 4 veesi 20, veesi 4 ki he 6. Pea ke u lau atu. Pea ne u mamata ki he ngaahi nofoʻa fakaʻeiʻeiki mo kinautolu naʻe nofo ai. Pea naʻe tuku ʻa e fakamaau kiate kinautolu. Pea ne u mamata ki he ngaahi laumālie ʻo kinautolu naʻe tutuʻu honau ʻulu, ko e meʻa ʻi he fakamoʻoni kia Sīsū. Sai. Toki lau atu ai toenga ko ē ka ko e meʻa mahuʻinga e fakakaukau ko eni. ʻE tala mai kiate kitautolu e Fakahā vahe 20. Pea ne u mamata ki he ngaahi nofoʻa fakaʻeiʻeiki mo kinautolu naʻe nofo ai, pea naʻe tuku ʻa e fakamaau kiate kinautolu. ʻA ia ko e meʻa ko ē ʻe hoko he taʻu ʻe 1000 ʻa e kau māʻoniʻoni ʻi langi, ʻe hoko e fakamaau. Ko e hā e taumuʻa e fakamaau ko eni? ʻA ia ko māmani, ko e kau angahala, te nau toki fakaʻiseʻisa pea nau toki fakamoʻoni ka kuo tōmui ki he moʻoni mo e totonu ʻa e ʻOtua. Ko hēvani, te nau fakamaauʻi ʻa e totonu ʻa e ʻOtua. Te nau ʻeke ʻo pehē, mane. ʻAlu hake ʻa Taupehepe, ʻalu hake ʻa Tinitini, hūfanga he fakatapu. Ko ta tokoua pē foki. ʻIo. ʻO ʻeke ange kia Kepaleli, pe ko e ʻOtua. Hā meʻa naʻe tō ʻĀloni? Hā meʻa naʻe tō ʻĀloni? ʻIo. Pea toki talaange leva e fakamaau. Ko e ʻuhinga ē. ʻAnge fuʻu lisi. Lōloa ia he mahalo he peesi ʻe 100 ko eni ko ē ʻe faʻu tohi, ē? Ko e tau fakatātā. ʻA ia ko ʻenau nofo ia ʻo sivisivi fakamaau ʻa e totonu ʻo e ʻOtua. Ko e hā hono mahuʻinga, ʻa e fehuʻi ko hono ua ke ʻomai. Ko hono mahuʻinga, ʻuluaki, manatuʻi talamai pē folofola kiate kitautolu, ko e siofiaʻanga ki māmani ʻa e ngaahi puleʻanga, ʻa e ʻunivēsi ko eni ʻoku tau ʻi ai. ʻOku tau tui pē foki ʻoku ʻi ai mo e ngaahi meʻa moʻui he ngaahi palanite kehe. Pea ʻoku tau ʻiloʻi, ʻa ia ko e siofiaʻanga māmani he ngaahi palanite kehe. ʻOku kau mo kinautolu hono siofi e totonu ko eni ko e ʻOtua, justice of God. Pea ʻikai ngata ai, ko e tau fakamāuʻi ko ia, ko e tau fakamāuʻi ko ē ʻa e ʻOtua ʻi langi. Ke ʻoua naʻa toe levei pe tataka hotau loto ʻa e totonu mo e moʻoni ʻa e ʻOtua. He kapau ʻe toe ʻi ai ha tataka, ʻe ngalingali ʻe toe ʻi ai ʻa e angahala. Ka ko e taimi ko ē ʻe maʻa mo mahino ai kiate kitautolu ʻa e totonu ʻa e ʻOtua. Ko e fakaʻamu ʻa e ʻOtua ke ʻoua naʻa toe ʻi ai ha angahala. Ko e ʻuhinga e meʻa ʻoku teʻeki taimi ʻa e ʻOtua ʻi he process ko eni. Ke ʻoua naʻa toe ʻi ai ha angahala hono puleʻanga ʻa hoko mai. Mahalo ko e kiʻi fakalakalaka ia. Māfana kiate au e tangataʻeiki faifekau. ʻOtua ʻoku fakaleveleva ka ne ʻomai taimi. Hangē ʻoku demonstrate mai ia kiate kitautolu, it's beyond my thinking. Ko ia. Ko ia, ko ia. Ko e hā e meʻa ʻe hoko he fakaʻosinga e taʻu ʻe 1000. Mālie tama, ta kamakamata mai pē ki he progress e ʻalu. Ko ia. Ko ia. Sai, fakaʻosinga ko ē e taʻu ʻe 1000, pea muʻa ke u lau atu e vahe 20 veesi 7 ki he 9. Pea ka kakato e taʻu ʻe 1000, ʻe vete ange ʻa Sētane mei hono fakapōpula. Pea ʻe ʻalu atu ia ke kākaaʻi ʻa e ngaahi puleʻanga ʻi he feituʻu ʻe fā ʻo māmani, ʻa Koki mo Mēkoki, ke tānaki ʻo fakataha kinautolu ki he tau, ko hono lau ʻo kinautolu ʻoku tatau mo e ʻoneʻone ʻi he matātahi. Pea naʻa nau ʻalu hake ʻi hono mau kupu ʻo e fonua, ʻo nau ʻāʻi takatakai ʻa e nofoʻanga tau ʻo e kakai māʻoniʻoni mo e kolo ʻofeina. Pea naʻe ʻalu hifo ʻa e afi mei he ʻOtua ʻi he langi ʻo fakaʻauha kinautolu. Sai. ʻA ia ko e talanoa ko eni ʻa e tohi ko ē ʻa Fakahā vahe 20. Kakato ko ē taʻu ʻe 1000, ʻe ʻalu hifo leva ʻa e ʻEiki mo ʻene kakai ko e kakato e fakamaau. Mo ʻene kakai mo e kolo māʻoniʻoni. ʻA ia ʻoku ʻasi ko ē tohi ko ē ʻa Sione vahe 21, talamai, Fakahā vahe 21, talamai. Naʻe sio ʻa Sione pea ne u mamata ki he kolo māʻoniʻoni ʻoku ʻalu hifo mei he langi mei he ʻOtua. ʻA ia ʻoku tau pehē pē ko e Hāʻele Angatolu ia. Ko e hāʻele hifo ia ʻa e ʻOtua mo e kolo māʻoniʻoni mo ʻene kakai mei langi. Pea ko e taimi ko ē ʻe hāʻele hifo ai, ʻa ia ʻoku tau pehē pē ko e kolomuʻa ia ʻo māmani. Manatuʻi foki ʻe toe foki pē ki māmani. ʻA ia ko e haʻu ko ē ko e kolo, foʻi loto kolo ia. ʻOku ʻikai ko ha fonua, ʻosi fakafoʻou e fonua ia, ʻi he taimi ko ē ʻosi ai ko hono fakaʻauha māmani. Pea ko e taimi ko ē ʻalu hifo ai ko ē e kolo māʻoniʻoni mei he langi, mei he ʻOtua. Kuo ʻosi ʻā leva Sētane, ʻoku ʻikai ke pehē ke ʻā ka ʻosi toe moʻui leva Sētane, ʻe toe tuʻu leva ʻa e kakai taʻemāʻoniʻoni. Ko e hā hono ʻuhinga e meʻa ʻoku toe, mahalo te ta toki hoko atu ai ki ai. Kae toe tuʻu leva pea ko ʻenau taumuʻa ai ke nau ō ʻo tauʻi e kolo māʻoniʻoni, ko e feinga fakaʻosi ʻa Sētane. Ke nau hanga ʻo tauʻi e kolo māʻoniʻoni. Pea ʻoku tala mai kiate kitautolu, ʻe ʻalu hifo e afi mei langi ʻo fakaʻauha kātoa kinautolu. Pea ko e taimi ko ē ʻe fakaʻauha ai, ko e toki taimi ia ʻe toki mate ai ko ē ʻa Sētane. Pea ko e taimi ko ē ʻe mate ai ko ē ʻa Sētane, pea ko e taimi ʻa ia ko e ʻalu hifo ko ia pea fakaʻauha ʻa Sētane, ko ʻene mate ko ē mate ʻaupito. Pea ʻe toki fakafoʻou leva ʻa māmani kotoa, ki he taimi ʻa e foʻi māmani ke ʻalu hifo ko ē ʻa langi, ʻa e ʻOtua mo e puleʻanga māʻoniʻoni, ʻo tuʻu ʻi māmani kuo ʻosi fakafoʻou ʻa māmani, ʻosi ʻaupito ʻa Sētane mo ʻene kau fanga tēvolo. Mahalo ko e tau ko ē ʻa Koki mo Mēkoki. ʻOku ngāueʻaki foki ʻe Koki mo Mēkoki. ʻOku fakaʻuhingaʻi ʻa ia ʻoku tau pehē pē ʻoku literary, ē? ʻOku ʻi ai foki e ngaahi ʻuhinga, fakaʻuhinga Tohi Tapu ʻe ua ko ē. ʻOku ʻikai ke u maʻu hano faʻahinga Tonga lelei ki ai. Hangē ke tau toe foki tautolu kalasi Tonga. ʻOku ʻi ai e ongo meʻa ʻe ua ko e literal, ʻa ia ko e LITELAL, pea mo e LITERALY, literally, ē? Mo e literal. ʻA ia ko e literally ko hono fakaʻuhingaʻi fakahangatonu taʻe toe kau ai ʻa e context mo e meʻa kotoa, kalama mo e meʻa kātoa. ʻA ia pea fakaʻuhingaʻi leva he kau tama ʻe he niʻihi ia Tohi Tapu he konga ko eni ʻa e tau ko ē ʻa Koki mo Mēkoki. Ko e physical war, physical battle. ʻOku tau tui tautolu. ʻA ia ko e hā ia ʻe faifekau, ko e literal ia. Ko e fakaʻuhinga fakaliteral ia. Literary ia. Ko e fakaʻuhinga fakaliterary ia. Okay. Ko ia. Literal ia, literal ia. ʻA ia ʻoku kau e context, kau e kalama, kau e puipuituʻa, kau e ngaahi fakahoa mo e ngaahi konga kehe ʻo e Tohi Tapu pē. Ko ia, ko ia, ko ia, ko ia. Ke te consider ngaahi ʻū meʻa ko ia. Ko e taimi ko ē ʻoku te consider ai ʻe toki determine leva e ʻuhinga. ʻA ia ko e taimi ko ē ʻoku consider ngaahi meʻa ko ē ʻoku determine e ʻuhinga, ʻoku ʻuhinga ʻa e tau ia ko ena Koki mo Mēkoki, ʻoku fakataipe kia Sētane mo ʻene kau muimui ʻi he toʻutangata kotoa pē. ʻOku ʻikai ko ha foʻi malaʻe tau pē ia ʻe taha. ʻOku fakataipe ʻa ia ko e ʻosi ko hono fakahoa kotoa ko e ngaahi ʻuhinga. ʻOku ʻuhinga kia Sētane mo ʻene kau muimui he toʻutangata kotoa pē. Pea ko e foʻi uki tau fakaʻosi ia ʻoku fakahoko ko ē, ʻene ʻuhinga ko ē ke tauʻi ʻa e kolo māʻoniʻoni. Mālō ko e kiʻi fakalavelave pē ia ʻe Failesoni. ʻOku pē ke fakailifia ange ʻa e fepaki lahi ko eni he anga hono fofola mai. Mālō ʻaupito. Ko e ongo eternity ʻe ua, ongo taʻengata ʻe ua. Fakaʻosi ʻaki e lēsoni ʻe kuata ʻe tangataʻeiki faifekau. Ko e hā nai e ʻuhinga ʻoku toe fokotuʻu ai ʻa kinautolu ʻoku fai angahala? Sai, ko e ongo eternity ʻe ua, ē? ʻA ia ko e ongo ʻitāniti ʻe ua. Ko e foʻi lea ko e eternal, taʻengata. ʻOku fakatefito pē hono, ʻa e context hono fakaʻuhingaʻi. He ʻoku malava pē ke ʻuhinga e taʻengata ia, ko e taʻengata. Ko ia. Hangē ko e lau, ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ko ē ke ʻoua te te interpret literally, kae literal, ē? Ko ia. ʻUhinga kuo pau pē ke te consider e taimi mo e feituʻu, mo e context, mo e kalama, mo e puipuituʻa. Ke fālute meʻa ʻo maʻu hono ʻuhinga. ʻA ia, ko e taimi ko ē te toki sio pē kita ki he context ʻo determine mei ai mo hono ngaahi puipuituʻa. Pe ʻoku taʻengata, taʻengata ʻaupito, pe ʻoku taʻengata fakataimi. ʻA ia, ʻoku ʻi ai pē mo e taʻengata fakataimi, ʻa ia ko hono ʻuhinga ʻona ia ia. ʻA ia ko e ʻuhinga naʻe mate taʻengata, ko e ʻoua kuo kakato ha meʻa. ʻA ia ko ʻene kakato pē meʻa ko ē, ko ʻene ʻosi ia. Ka ko e ʻuhinga ko ē nautolu toe fokotuʻu ai ko ē, ke nau ʻi he toetuʻu, talamai kiate kitautolu ko e 2 Kolinitō vahe 5 veesi 10. Kuo pau ke tau hā kotoa pē ʻi he fakamaauʻanga ʻo e ʻOtua. ʻE fakamaauʻi kitautolu pe ʻoku lelei pe ʻoku kovi. ʻA ia, ko kinautolu hangē ko e niʻihi ko eni kuo nau ʻosi mate. Naʻa nau mate he kuonga Fuakava Motuʻa. Naʻa nau mate Fuakava Motuʻa. Teʻeki ke nau kau nautolu he fakamaau. Ka ko eni ʻoku talamai, kuo pau ke tau hā kotoa pē he fakamaau. ʻA ia ko e foʻi taimi ko ia, hifo, ʻa ia ko e taimi tokolahi taha ia ʻo māmani. ʻO fakatatau ki he lau ʻa e veesi. ʻA ia ko e ʻalu hifo e kau māʻoniʻoni, mo e taha kotoa pē naʻe mate, kuo pau ke toetuʻu. Ko e ʻuhinga ʻoku talamai ko ē kuo pau ke hā kotoa pē he fakamaauʻanga ʻo e ʻOtua ʻi māmani. Loma vahe 4, 14, veesi 10 ki he 11. Te tau tuʻu kotoa pē he fakamaauʻanga ʻo e ʻOtua. ʻA ia, ko e taha kotoa pē ʻoku moʻui mai ki māmani kuo pau ke hā he fakamaauʻanga. Pe ʻoku ke lelei, pe ʻoku ke kovi. Kapau ʻoku ke moʻui ʻia Kalaisi te ke ʻalu hifo koe mei langi. Pea kapau naʻe ʻikai, te ke kau koe he toetuʻu hake kapau naʻa ke mate. Ko e ʻuhinga e meʻa ko ē pē, ʻa ia ʻoku talamai kuo pau ke tau hā kotoa pē. Ko e hā nai hono ʻuhinga? Hā nai hono ʻuhinga? Hā nai hono hangē ʻoku ngali fakatamaiki e foʻi fakakaukau. Ka ko e ʻuhinga e vilitaki ʻa e ʻOtua ke fakamaauʻi ʻene totonu. Pea ke sio mata e taha kotoa pē ki heʻene totonu. Ke ʻoua naʻa faifai ange kuo toe hoko ʻa e ngāue angahala ʻi māmani. Mālō, Toketā. Mālō ʻaupito e faifekau. Ko e fehuʻi fakaʻosi eni he kuata, pea ke tali pē, ka ʻoku ʻikai ko e ʻosi ia. Ko ʻene ʻosi pē pea ke toki fakamāʻopoʻopo mai pē ʻetau lēsoni, ki he uike pea mo e kuata. Ke talanoa mai angē ki he mate taʻengata ʻa e niʻihi ʻoku nau fai angahala, pea mo e pale ʻo kinautolu ʻoku nau fakafalala ʻenau moʻui ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Naʻa ku kiʻi lave atu foki au ia he mate taʻengata ʻanenai, fakatefito he context e ʻuhinga e foʻi lea ko e taʻengata. Ka ʻoku mahino ngofua ʻaupito pē. Fakahā vahe 20 veesi 9. Talamai ko kinautolu ko ē te nau mate taʻengata, te nau takatakai e kolo māʻoniʻoni ke nau tauʻi. Pea fakaʻauha kinautolu he Lami. He afi ʻalu hifo mei he ʻOtua. Pea talanoa pē ki ai Saame 37 veesi 20, ka ʻe ʻauha e kau angahala ʻo hangē ha mao pe ha hahau. ʻA ia ko e mao pe hahau, ko ʻene, ʻoku ʻikai ke hahau pe ha mao maʻu pē. Ko e pē hake pē ko e mole, pē hake pē mole. ʻA ia ʻe ʻosi pē, ē? Mai mo e tohi ko ē ʻa Malakai vahe 4 veesi 14 veesi 2. ʻE vakai ʻoku haʻu ʻa e ʻaho, ʻe vela ʻo hangē ko e ngoto ʻumu. Pea ʻe tatau mo e veve ʻa kinautolu kotoa pē ʻoku fielahi. ʻIo, mo kinautolu kotoa pē ʻoku fai angahala, pea ʻe vela ʻo ʻosi ʻa kinautolu ʻi he ʻaho ko ia ʻoku haʻu, ʻoku pehē ʻe Sihova ʻo e ngaahi kau tau, pea ʻe ʻikai toe ʻi ai ha kau aka pe ha vaʻa. Ka ʻe hopo hake ʻa e laʻā, ka ʻe hopo hake ʻa e laʻā, ʻa e angatonu mo e fakamoʻui hono kapakau kiate kimoutolu ʻoku manavahē ki hoku huafa, pea te mou ʻalu atu, pea ʻe tupu ʻo hangē ha fanga ʻū hiki pulu ʻi he fale fafanga. Sai. ʻA ia ko e meʻa lalahi eni ʻoku talanoa ki ai. ʻA ia, toe talanoa Malakai, manatuʻi ko Malakai ko e tohi fakaʻosi pea ko e palōfita fakaʻosi ʻo e Fuakava Motuʻa. Hangē ʻoku ne hanga ʻo fongi mai pē kiate kitautolu e meʻa he ʻosi e Fuakava Foʻou. Ko e vela hangē ha ngoto ʻumu. Teʻeki ke u ʻahiʻahi ke u tuʻu ha ngoto ʻumu. Ka ʻoku ou ʻilo pē ko e meʻa ko ia. ʻOku ou tui ko e meʻa ʻe hoko ki ai, ka ko e kau ikuna, tā mai te nau, ʻe ʻai e pale talatala honau ʻulu. Ko e kau ikuna ē, nautolu kuo fō ʻenau moʻui he taʻataʻa ʻo e Lami. Pea te nau nofo mo Kalaisi ʻo taʻengata. Pea ko e taʻengata ia ko ia, ʻoku ʻikai ke, ko e ʻuhinga ia ko e kakato pē ha meʻa. ʻE tipeni ia he context, ʻenau nofo mo e ʻOtua ʻoku taʻengata, pea ʻe taʻengata ʻa ʻenau moʻui. Mahalo ko e kiʻi tānaki pē ki ai, Failesoni. Mālō ʻaupito, tangataʻeiki faifekau. Siʻi e taimi ia, fai hano talanoa, ē. Ka ko e hā nai haʻo fakamāopoopo ki he lēsoni ʻo e uike ni, ʻo e kuata ni, mo e uike ni foki. Mālō ʻaupito, Toketā, ʻoku ou tui ko e kiʻi fakamāopoopo nounou pē. Ko e meʻa mahuʻinga kiate au he lēsoni ko eni ʻe mahino kiate kitautolu e fepaki lahi ko eni. ʻE ʻikai ke tau hao tautolu mei ai, pea ʻoku ʻalu ke fakautuutu ke lahi ange. Ko e meʻa mahuʻinga pē ke te maʻu ʻa Kalaisi. ʻIo. Ke te maʻu ʻa Kalaisi. Pea te maʻu ʻa Kalaisi, ko ia pē hoto moʻuiʻanga, mo ia pē hoto haoʻanga, ko ia pē hoto maluʻanga. Ka ke manatuʻi foki kuo ʻosi hanga ʻe Kalaisi ʻo ʻomai ʻa e meʻa, ʻa e moʻoni, ʻa ʻene moʻoni he folofola. ʻIo. ʻA ia, ʻoku mahuʻinga ia, neongo ko ʻetau moʻui ko ia, ʻoku tau fakamoʻui kotoa pē ʻia Kalaisi, ʻi he kelesi, ʻi he tui ki heʻene kelesi. Ka ʻoku ne hanga ʻo ʻomai ʻene folofola, ke tau lau ai, ʻa ʻene moʻoni he folofola, ke tau lau ai, ke tau ʻilo ai hotau hala ki ai, mo hotau hala meia Kalaisi. ʻA ia ko e ongo foʻi meʻa lalahi ʻe ua ʻoku ou fakaʻamu ke fakamāopoopo ʻaki. Ke lava ai ke tau hao. Ko ʻene folofola ko Kalaisi ia ko e uho ia. ʻIo. Ka ʻoku mahuʻinga ia. Ka te tau ʻilo fēfē ʻa Kalaisi? Te tau ʻilo ia mei he moʻoni ʻene folofola. Ke tau lau ai ʻo ʻiloʻi hotau hala kia Kalaisi, mo hotau hala meia Kalaisi. ʻA ia ko e ʻuhinga ko ʻetau hala ko ē ke tau maʻu ai e moʻui, ko e taimi ko ē ʻoku tau maʻu ai ko ē e moʻui, ʻoku ʻi ai leva e hala meia Kalaisi, ke te fononga ʻo fai fakatauʻatāina. Mahuʻinga e ngaahi meʻa ko eni. Mālie lahi. ʻOku lavelave ko ē ʻe Failesoni. He ʻoku ʻi ai foki e niʻihi ʻoku nau pehē, ko Kalaisi pē. Ko e faingataʻa pē ʻa Kalaisi. Ko e tali pē ko ē ʻa Kalaisi ko ʻene ʻosi ia. Ka ʻoku ʻi ai e hala kia Kalaisi, mo e hala meia Kalaisi, Meia hala Kalaisi. He ʻoku talamai ʻe Kalaisi kiate kitautolu, kapau ʻoku ke ʻofa ʻiate au pea hā, fai ʻeku ngaahi fekau. ʻA ia ko ʻete hala ko ē meia Kalaisi, ʻoku te lau e folofola, fakahinohino mai kiate kita. ʻI he taimi ko ē ʻoku te ʻaʻeva ai mo Kalaisi, ke taau. ʻOku ou loto mo fakaʻamu ke hoko ʻa Kalaisi ko e moʻuiʻanga, ke hoko ʻene folofola ko e taki hala kiate kitautolu ki heʻene moʻoni, mo e hala meiate ia heʻete feohi mo Kalaisi. Mālō. Mālō ʻaupito tangataʻeiki faifekau. ʻA e fai lēsoni, talamonū atu ki he ngāue ʻoku fakahoko. ʻIloʻi pē ʻoku ʻi ai e ngaahi project lalahi fakahoko he ʻapiako na. Talamonū atu mo e ʻofa lahi foki. Mālō fai mai ʻetau ngāue pē mei Fisi. Na ke fakaʻosi ʻeta ako lēsoni, kole pē muʻa ke ke fakaʻosi mai ʻaki ʻa e lotu. Mālō ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau fakamālō he efiafi ko eni. Pe ko fē taimi ʻoku fanongoa mai ai, pea mamata mai ai e ope. ʻOku mau fakafetaʻi he faingamālie kotoa pē ʻoku mau maʻu ke fai ai mo e vahe ʻo e folofola. Ko mau tala ʻEiki, ʻoku ʻi ai e matangi ʻoku ʻamanaki ke hoko ʻoku tuʻutuʻunuku mai. Pea ʻoku taʻeufi hono anga. Pea ʻoku ʻikai ke fakalaulau ia pe ko hai ha taha. Pea ʻoku ʻi ai e fuʻu fepaki lahi ʻoku hoko, ʻoku ʻalu ia ke toe lahi ia. Ko homau haoʻanga pē ko Sīsū. Pea mo e folofola ʻa e ʻAfiona te ne hanga fakataukei kimautolu. Tauange ke hoko ʻa hoʻo folofola ko e kāpasa ia kiate kimautolu. Ke huluhulu kimautolu he hala fononga ko eni ke mau tūʻuta lelei ki taulanga. Pea ʻikai ngata ai Tamai. Pea ke hoko pē ʻa Kalaisi ko e moʻuiʻanga ʻemau moʻui. Mo e Laumālie ʻa e ʻAfiona ke ne fakamālohiʻi ʻemau tui he hala fononga ko eni. Tāpuekina e toketā, ngaahi fatongia kotoa pē ʻunivēsiti ʻoku ne fuesia, tāpuekina au mo e fāmili ʻEiki. Tāpuekina kinautolu kotoa pē ʻoku nau fanongo mai ʻa e polokalama ko eni. Mau kole e ngaahi meʻa ni huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. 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 Mālō hoʻomou meʻa mai.